Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Lucas Kapitulo 16, versikulo 10. Ti tao ang mapagtalkan kadagiti babasit a banag, mapagtalkan tumat kadagiti dadakkel. Ngam ti saan ang matalag kadagiti babasit a banag, saan mat ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ang maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agulimag kayo. Ada kita gaputad na napatag nga ibagak kada kayo at trabahador ko dito'y asyenda. Anya day ta, madam. Sige laang, ibagam tadumngag kami. Rumbang lang nga indangan nyo ti bagak gaputan na patag daytoy. Kaya't ko akanayon kayo anapod no kanyak kas amuyo. Didakpadpadasa na lukuan. Gaputa diyo amo ti kabalak nga ramidan. Di kagda nagmanang, ada ka mangkita kadagiti padak at trabahador no kasjay ngawan ka. Siyak di makaammo kadakwada. Nasayat nga rod no kasta ading ko. Di kagdanag. Itad ko amin dagiti benepisyo kan umno asweldom, Adela. Basta agtalinaad ka napudno kanya. Wan manang, di mo pa kadanagan da ito'y farm kan asyendam. Gaputa jak to baybayan. Nagmayat at talaga ti agyan dito'y farm, mami. Numabalin ko ma. Agnaad tayon dito'y. Apay, talaga ka di akayat mo ti agnaad dito'y iho? Kasanoon ti trabaho mi jay syudad. Talaga akayat ko ti agnaad dito'y, mami. Mabang-aran nga min tiriknak. Numakalang abak iti presko nga angin. Ay, nunalakala ko mati agpayakar iti destino. Ala, bayam iho. Dito'y tapay lang iti lasod ti sumagmamanungal daw. Ipapas mo ti agyan dito'y. Sayang, mami. No si bibiyag pa'y kumaday di daddy. Nalabit akadwata dito'y ngagpaspasyar. Wan nga rod, anak ko. Nagsapabat ngamin apimusay day di datim. Naibag nga bigat yo, madam, sir. Kastamat kada kayo, Uncle Renato. Ay naapo. Talaga akaruprupam day di amam, iho. Apay bayaw. Awan ka din ti matrabaho yo ijay farm. Apay nga da kamatan dito ngagpagnapag na. Kuang amin, manang. Umayak lamang ala iti mainum adanom. Nagdaga ang aminan ti panawan. Agbalon kayo ngamin iti danom nga inuman nyo. Sayang ti oras, mabaybayadan kayo iti husto. Isong agtrabaho kayo anaimbag. Ay, dispensarem, manang. Sige nga rod. Tainak mangala iti danom. Tagsubli ak mutla ang adagos ije farm. Ay, unay kayon ay mami. Uray lalim mabagan ni Uncle Renato. Gapo kadagiti imbagbaгаyo. Awan ngamin panagtalag ko iti dayjay ataw. Pudno, talkak unay ti kapsat ko. Ngam, no ti asawa na. Awan panagtalag ko kan kwa na. Mami, anya day taas asawan nyo. Ay na Renato, kanayon kumakastoy ti apit tayo dito'y farm. Kastamot nga adu kumakanayon ti mapaglakwan kadagiti tarakan tayo nga ayop. Katalaga matakas ti mapaspasamak. Ayun gayam. Kunak man no inrimit mo ti koleksyon iti kabsat mo. Ay kat inrimit kon kwartata dagito yun. Anya, ne. Kat no nagado day tabilbilangam. Dakkel unay day ta, no day ta ti imbati ni manang mo. Basta, kwartatan daytoy. Inrimit kon ti amin a koleksyon kadakwada nga agina. Ay na, unay kan bagat. Inaramid mo manan ti jak kayat. Di ka man sumanao dita. Basta, baybay anak laang iti kayat kong aramidan. Bakit? Agbutang ka kuma iti apo. Kuskusitam matan ti kabsat mo. Bumingbi nga yaklaang itinagado a kwartada. Iso adinak man dilawan.
Kaputa, awan mo ti madingar aramida. Hay, Ala, makaammo ka. Basta di nakiramraman no agkibaltang ti amin. Mama, apay ka di akasta kayo. Kuskusitan nyo matanti mismo akabsat yu. anya ka di manunday ta nga ibagbagam kanyak, Marian. Agpada kayo lang nga agama. Kanayon dak adilawan iti kayat kong aramidan. Imot nga agpasweldo ni Antim Daley. Iso abumi nga yakmut iti ado a kwartada. Uray, ta saan mo't amadlaw. Basit laang mo't ti maalalak. Hanggang mama, dakkel man wano basit. Dakas latta ti kastangar aramiden nyo. Mismo pa'y matngarod akabsat yun ni Auntie Dali. Agbutang kayo kuma iti Diyos iti kastangar aramiden nyo. Awan ti rombang nga isardeng ko, gaputa awan ti madingar aramidak. Kan may sa, nakaadal ka nga rod, no jak inaramid ti kastoy. Adda akditan, mama. Tauray jak kumakayat. Talaga nga iso tinagtataudan ti binusbusbus ko anagadal. Ngam nakalpasak matan iti panagadal ko. Iso arumbang lang nga isardeng yun ti kastangar aramiden nyo. Kas iti nakon-nakon, naimot ngagpasweldo ti kabsat ko. Iso abumingayak mo ta, iti aglaplapusanan a kwartana. Makaamu kayo, mama. Ngam no maduktalan ni Auntie Dali akasta ti aramiden nyo. Sigurado, saan na kayton apagtalkan? Di nanto maamuan, malaksid no ibagam. No maiturod mo, ama isag makak nga inam. Apay aya nga isuro nakiti kayat ko nga aramiden si Karina. Amok ti aramidak ko naklangarudan. Masapol, akumpleto dagiti listaan, dagiti mapastrek dito yung asyenda, ti kabsat mo. Kasano tayo nga rod ang masigurado no agbaybayad damot lang. Dagiti bayar no agtalagkalatan iti memoryam. Ay na, talaga aman nakibiyang dayto ya babae. Ibagaksamot ka ni manang tay katanan. Tapno iti kasta, awanan ti tubang iti kayat kong aramidan. Napauli magkamatan, Adela. Anya ti makunam iti ibagbagak. May mayat Hoston! Nagadulakit din nga ibagbagam aya. Awan ka di ti panagtalag mo kanyak? Malagip kumot kat amin asaan pa'y anagbayad, kano asino dagiti nagbayadan. Iso adi mon problemaen pa'y dayta. Ala, makaamu ka nga rodan. Sabagay, kabsat mo matkit di ti akin kukwa, iti na iti apagtrab-trabahuan tayo. Awan di ka ngamin agin lalaing. Siyak ti makaammo kadagiti amin a transaksyon ditoy. Naawatam ka di matlang dagiti imbagak. Diyak kayat ti katulong asaan ang makaawat. Naawatak, madam. Mapanak makitsinda. Wan, diyak kayat tinaginad nga gungkunay. Oh, ato iti kwarta. 5,000 amin data. Wan, madam. Mapanak nga rodan. Dahito iti bagakan ka, Rina. Diyak kayat ti kusit a tao. Di mo kupitan dayta intad ko apaggatang kadagiti masapsapol may nga agina ditoy. Di kay agdanag, madam. Saan ko nga ugali ti agkupit? Adda pa nagbutang ko iti Diyos. Alakit din! Aggunay kan! Nagadupay lang ay bagbagam! Nagatang ko amin ang dagiti nakalista. Agawid akon. Ipakumboy ko lang ang dagitoy. Kaputa na dagsan unay. Auntie Rina, Oh, si Kamot Gayam, Marian Balasang ko. Nagapwam. iti kabang-ibang nga ili, auntie. 5 basak lang dito'y palengke. Gaputada ginatang ko. Nagadumot kang dagita ginatgatang yo. Sigurado asaan nyo ang maawit amin dagita? Talaga asaan, Balasang ko. Mabalin na si kalaang ti mangawit kadagiti daduma, ha? Ay, wala, auntie. Mga yapak langan iti tricycle dito'y. Tapno saan tayon ang mabannog amang ipan iti igid ti kalsada kadagiti ginatgatang yo.
Oh, Marihan, iha. Apaya si kamot ti mga aramid kadagita. Baya, madagiti babaunan. Okay lang, auntie. Basit lang nga ba nagdaytoy? Niinsan Dani. Kayat ko kumaama ka istorya ti kasinsin ko. Ala, inkadanunan ijay salas ka, anakan. Ada ijay ti kasinsin mo. Sige nga Rod, auntie. Dagijayan dagiti gimatang ka dagiti kalding kan baka. Tiam mo dagiti kakadwa kat saan pa'y anabayadan. Di dalam mo. Agdiretso gaya man iti bangkok, ti kasya na paglakwan. Adela. Ni. Ada kamat gayam iti likod akrina. Unay kamatan. Bastag parparang kalatan. Nay, apay nga itakas taunay matan tikigtot mo. Sinurot ka itay. Tako namot amapan ka ijay kaprutasan. Gumimay kamot gayam ditoy. Anya ti inarami dagi tinakalugan iti truck ditoy. Akwa. Imay da imutang iti baka kan kalding. Anya? Kat kuna ni madam, asaan tayo agpapautang? Nang runa no saan tayo mat ngam-am mo? Ay, danag mon aya. Am-amok dagi di atat tao. Iso nga amok ngo may dan tumatla ang bayadan adagos dagi tinaala da akalding kas kada baka. Kas tagayam. Ala, sige nga Rod, panawan ka pa'y ditoy. Di amo na siguro. Katjak nangag ti sarita anda kadakiti kakadwana. Oo na yan ni Adela. Di ila maasyan iti mismo akabsat na. Awan pa nagbutang na iti mabalin nga ibunga ti kasjay nga aramidan na. Insan, kumusta ngay? Kastoy lata, insan Marian. Sika ngay. Ay, kaya't ko kumatiag na ditoy. Gamadamat ngamin trabaho kay jay syudad. Nasayaat mo't ta nakapagbakasyon ka, insan. Makitam, no anya ti mapaspasamak dito farm yo. Anya ti kayat mo asawan, insan? Kayat ko asawan, makitam no kasano ti kaanayas ti apit. Kan, dado mapay amar-aramid dito eh. Agpakada akon insan. Amangan ngamin no nasinga ka. Saan, insan? Umay ka man kit di. Mapantag pag na, tapno makalang abak manan iti presko nga angin. Gaputan no makasubli akto ni jay syudad. Saan to na presko nga angin, ti malangap ko ijay. O sige nga Rod, insan. Kuyugan ka nga agpag na. Agpakada ako manang dali. Masapul ngamin amapan kami nga agasawa iti lugar da Renato. Masakit ti katugangak a babae. Awan kano ngamin ti mga sikaso kan kuana. Iso masapul nga agawid kami paylaeng. Awan ka din ti sabali ang mga iwan, iti katugangam. Kasanun to'y farm. Ay bareng makasubli kami matla adagos manang. Masapul lang amin nga agawid kami ita. Ay, alang arod. Ngam numabalin, agsubli kayo kumaadagos. Gaputa si kalang ti mabalin ko atalken ditoy. Madam Dali, adamang sapsapol ka na kayo. Asino dagita atat tao, Rina? Anya ka no ti gagarada? Jack idam-am mo, madam. Kandida kayat nga ibaga kanyak, no anya ti masapul da kada kayo. Ay, anya matan. Sapay awan ni Adela pagtaltal ka kadagiti kakastoy at transaksyon. Sangwin nyo latan, madam. Ang mga no adala damagan da kada kayo. Ala. Mabiit lang. Umay kong arod kasarita dagiti mang sapsapol kanya. Oh, apay mami. Kastamot ng tilangam. Anyat imbaga kang kadagi jay alalaki. Intulod dadagitoy a papeles. Papeles a pinirmaan ni Adela nga antim. Diretso gayam iti bank account na dagiti ibay bayad dagiti dadduma a bayar. No ikumpara ka dagiti listahan nga inten na kanyak. Kurang dagiti na irimit na.
Mami, ngam apay an aramid ni Auntie Adela kada kayo ti kastoy. Amangan mat ngamin no imimutan niyo. Pulos ajak inaramid ti kasta, iho. Gapo ta iso lang titalkak dito'y asyenda tayo. Ngam na dismayaak iti kasta unay gapo iti naamuak. Nalabit, nasubraan niyo tinagtalak, Mami. Nagkampanti kayo unay. Iso nga awanan ti sabali at tinalakyo, no di iso. Pasensya kayon, Madam Dali. Awan nga ni Adela. Isu asyakon tinangila ko kadagiti naapit ita alawas. Adto'y tinaglakwan. Adamot na nita tilistaan. Kompleto day ta, Madam. Rina, Apay akita undak iti kasta, Madam. Adda ka di kayat yung nga ibaga? kayat ko laang ti agdamag. Ket sapay la kumata sungbatan nak iti pudno. Anya day ta, Madam. Adda ka di ammom akalukwan ngar aramiden ti kapsat ko. Ha? Siya kung di magsumbat iti sa lodsod mo, ipag. Bayaw rin ato. Nakasangpat kayo. Siya laang tinagsubli. Tapno ipudnukan ka ti amin. Pakawanan na kumaipag. Awan nga minturad ko idi amang tubngar iti asawak. Gaputan ako na asinaanak no agipulungaken ka. Ken maysa. Agad adal payla ide ti anak mi. Anya ti kayat mo asawan. Kinapudno na. Kuskusitan na ka ti mismo akabsat mo. Di na irimrimit amin dagiti addaken kwa na. Apay ana aramid ti kabsat ko ti kastoy kanyak. Sa anak mo't anaimot kan kwa na. Kurang pa'y kan kwa na dagiti itatid mo. Ngamamati ka man wenno saan. Jak pulos kinanunungan ti kasjay nga aramid ti kabsat mo. Una yun. Nagtaltalakak lakit din iti kapsat ko. Kunak no mapagtalkan. Ngamsaan matgayam. Di tayo basta agtalak, nang runa no kwarta ti pagsasaritaan. Gapo tadakkel man wenno basit, na sila platta amabalin amang sisirap iti masagnan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang darabay na inbag nga oras kada kayo amin.